No nii, tere! Kell on 7 ja aeg on alustada veebiseminariga. Kui ma nüüd osalejate järgi vaatan, siis registreerunud oli kõvasti rohkem. Et kui tavaliselt me saame süüdistada ilusat ilma või midagi sellist, siis ma ei tea, kas kõik nüüd on väljas lumememesid tegemas. Et praegu on kohal üsna vähe, aga ma usun, et inimesed veel tulevad või siis saavad järele vaadata, et meil oli siin vist väike linkidega väike jama ka. Nii, aga reeglid veebiseminariks on ikka endised. Teil on chatimise õigus. See tähendab, et kui te tahate midagi küsida või kommenteerida, siis vaadake seal, kus on siis see chati märk üleval, siis seal tuleb valida everyone ja saata siis sõnum kõigile, et muidu meil siis Mihkel saab ainult selle kätte. Et Mihkel on meil siis tehniline tugi siin administraatori rollis, et kui kellelgi nüüd on selline probleem, et ta ei kuule, siis andke teada. Et heli peaks olema praegu juba kuulda. Nii, kirjutan korra siia ka. Et kes ei kuule, siis võtke ühendus, siis andke teada, kui te ei kuule. Ja tänased teemad. Et tegelikult see veebiseminar on üks selline traditsiooniline ja tutvustab siis koolielu töövahendeid. Koolielu on siis haridusportaal. Ja igas kuus lisandub sinna uusi juhendeid. Ja nüüd seekord ma pean teile küll ütlema ühte asja, et kui tavaliselt on tõesti nii, et noh, et tegemist on, et need on just detsembris lisatud, siis vahepeal koolielu meil siin jukerdas ja olid suured pühad ka. Nii et mõned juhendid ma tegelikult lisasin alles jaanuari alguses sinna kooliellu, et varem ei saanud sinna ligi, aga need juhendid saadeti mulle detsembris. Nii et ma arvan, et selle tõttu te võib-olla annate mulle andeks selle, et kui te kooliellu vaatate, siis kõik need ei ole just detsembris lisatud töövahendid. Nii siis teemadeks on meil siis 4 vahendit, aga nad on kõik piisavalt huvitavad, et nendel võib-olla veidi peatuda. Esimene Office 365 on siis tegelikult siis selline Microsofti veebipoolne versioon, ja sellel on väga põnev juhend tulnud, et näitan seda. Siis OpenSanCore või võt siin häälduse osas ma isegi ei oska öelda, et tundub selline prantsuse pärane, et eel on märk peal. Tegemist on siis interaktiivse tahvli tarkvaraga, mis sobib siin juhendi kirjutanu Marika sõnul kõigile tahvlitele. Ise ma proovinud ei ole, olen ainult oma arvutist proovinud. Siis räägime ühest ajurünnaku vahendist Dotstorming. Ja viimaseks ma jätsin quizide, millest saab kindlasti nüüd Eesti õpetajate uus lemmik. Et tegemist on siis sellise põneva vahendiga, millega on võimalik teha teste õpilastele. Aga alustame siis. Veel korra näitan teile ette siis selle koolielukoha, millest me siis täpselt rääkima hakkame. Ja ma teen täna niimoodi, et kuigi mul siin esitlus on olemas, siis ma näitan rohkem võib-olla oma ekraani, sest siis ma saan juba vabalt ringi liikuda ja näidata teile, et mis siis tegelikult toimub. Nii, aga esimene vahend, Katrin Uurman on siis sellele teinud juhendi, on Office 365. Ma ei tea, kui paljud teist on Office'i kasutajad. Võite nüüd chati kirjutada, harjutada chati kirjutamist. Mina jagan nii kaua oma ekraani. Nii, ja võtan siit korra siis koolielule lahti. Nii, ja töövahendit all siis näete Office 365. On siis siin on see olemas ja ma näiteks teile just seda juhendit, selle Katrin Uurmani loodud päris põhjaliku juhendit. Ja tegemist on siis Microsoft Office'i kontori tarkvaraga. Ja kui ma tean, et hästi paljud on Office'i võib-olla selle veebipõhise versiooni ikkagi jätnud Google Drive'i kanda, siis on tegelikult olemas ka Office'il see võimalus, et tegemist on siis tasulise variantiga, et selleks on siis vaja mingisuguses osas maksta, aga siin on siis näha siis mille kohta need juhendid on tehtud. Et tegelikult on siin olemas ka juba see, et kuidas siis seda kasutajakontot teha
siis Outlookist, et Outlook on siis tegelikult postkast, mis võimaldab ka väga mugavalt oma meilidega tegeleda ja näete sinu põhjalikult sellest, et kuidas siis sellest postkastist toimetada. Ma usun, et palju on siin ka Outlooki kasutajaid. Siis juttu ka sellest, et kuidas siis kiir suhtlust teha või chatida, nii nagu teie saate täna küsimusi esitada chatides, aga siin siis selle kohta ka jälle, et mida siis teha, kuidas need aknad välja näevad ja nii edasi. Siis kalender, mis on väga vajalik, kuidas siis seda kalenderit täita, sinna panna erinevaid sündmusi, liikuda seal ja siis muuta erinevaid sätteid, nii et sellised vajalikud asjad ja samuti ka kalendri jagamine, et kui me räägime sellisest veebipõhisest asjast, siis see jagamine ongi hästi oluline. Ja võt see viimane, see OneDrive või dokumenti haldus, võt see ongi nüüd siis see osa, kus on siis näidatud seda, et kuidas siis on võimalik neid dokumente üles laadida ja nendes siis koostööd teha. Et no, osad teist ütlesid, et nad on nüüd selle kasutajad, et kui rahul te olete, et mina, ma olen mingisuguseid dokumente mingil hetkel seal hoidnud, aga ühistööd ma näiteks teinud ei ole. Nii et selle koha pealt ma ei oska öelda, kui palju ta siis nüüd on, see mugavus on sarnane Google Drive'ile. Ja siin näete, näidatakse ka, kuidas üles laadid ja nii edasi ja siis kuidas seda faili siis redigeerida. Ja kõik, noh, ütleme need juhendid, mis puudutavad juba iga seda programmi eraldi siit Wordi osa või siis Excelit või PowerPointi, et noh, nende kohta on juhendeid päris palju, nii et noh, et neid siia lisatud ei ole, aga selline põhiasi on siin olemas. Eriti võib-olla veel, ütleme siis haridustehnoloogidele, et kes kasutavad oma koolis seda Office 365, et siis ma kujutan ette, et sellest juhendist on päris palju abi. Nii, vaatan korra siin veel chati, siin on kirjas, et Tiina ütleb, et tema kasutab. No näete, neid kasutajaid on siin päris palju ja olete siis rahul, et probleeme ei ole. Et kuna tegemist on ikkagi nii suure sellise paketiga ja meil on aega suhteliselt piiratud, siis väga pikalt ma selle Office 365 ei peatuks, sest tegemist on tõesti, et sellise kontori tarkvara koolitus selle võiks kohe täiesti eraldi teha. Aga te võite ise siin chatis veel kommenteerida, et kui palju te asjaga rahul olete. Nii, aga annan teile seal sõna ja mina liigun vaikselt edasi ja järgmisena näitan teile siis hoopis sellist keskkonda, nagu seda seal on siis OpenSan Core. Marika Nissimov on juhendi tehtud ja teinud ja see on siis avatud lähtekoodiga interaktiivse tahvli tarkvara. Kui ma algus mõtlen, no mis asi see nüüd siis on või kuidas sellega toimetada, tegelikult on ju tõesti ääretult vajaliku asjaga tegu. Et ma ei tea, kui paljudel teist koolis on olemas interaktiivsed tahvlid. Kas Smartid või Prometheanid või noh, neid on päris palju erinevaid. Koomood ja nii edasi. Et võite siia chati panna, et kas teil olete kokku puutunud interaktiivsete tahvlitega. Nii, Kati Mai ütleb, et mõned on. Äkki oskate ka öelda, missugused tahvlid on. Et näiteks, jah, Smartid, et näiteks nüüd meil Gustav Adolfi gümnaasiumis, kus mina ka töötan, on kõik smart tahvlid. Ja see teeb selles mõttes elu lihtsaks, et kui on smart tahvel ja ma kasutan seda smart tahvli tarkvara, siis on kõik väga tore. Aga ma tean koole, kus on niimoodi, et on erinevad tüüpi tahvlid, olenevalt erinevatest projektidest, kuidas need on tulnud. Ja siis muutub see olukord natukene keerulisemaks. Ja keerulisemaks selle tõttu, et nad just õpetaja jaoks, et kui ma näiteks pean ühes klassis, on mul ühte tüüpi tahvel ja teises klassis on mul teist tüüpi tahvel, siis väga keeruline on nagu harjuda kasutama seda, et programmid on veidi erinevad ja need funksionaalsed on ka veidi erinev. Ja et selle tõttu siis selline tarkvara, mis on siis avatud lähtekoodiga, sobib kõigile tahvlitele, minu mõelest igati tuleb abiks.
Ja siis see Open Sankore, Marika ütles, et tema kogemus ütleb, et see töötab kõigiga. Siin on olemas kaadris ja tal on siis põhjalik selline PDF-juhend, et see on siis allalaetav programm. Ja ma näitan teile, noh, ma usun, et te olete ühel või teisel viisil võib-olla kokku puutunud selle interaktiivse tahvli tarkvaraga. Ma näitan siis, milline see välja näeb või mida seal teha saab. Et mul on ta siin arvutis olemas. Teen selle lahti. Noh, kõigepealt muidugi hakatakse nüüd kohe õpetama ja siis välja näeb see asi siis selline, et noh, et mul on siin praegu nagu ta näeb välja siis must tahvel, aga siin backgroundside alt ma saan täiesti valida ka, et siit on valge või siis hoopis selline ruuduline või siis must, nii nagu ma ise tahan. No ma jätan praegu valge. Ja kui nüüd nendest nuppudest hakata rääkima, siis ma hakkan hoopis siit paremalt poolt praegu pihta, sest need on nüüd hästi olulised asjad kõigepealt ära õppida. Ja just selle tõttu, et siit nüüd, kui ma klõpsan siia kõige parem poolse nuku peale, kus on see Open Sankore, võt, siis on sellised olulised asjad. No, et näiteks siit ma saan määrata ära selle lehesuuruse, nüüd see nüüd oleneb, mis projektor ja mis mul kõik on olemas. Ja siis saab siin kopeerida ja kleepida ja nii edasi, aga siin on ka selline tore asi, et ma saan nagu kiirelt peita ja avada. Et siin on näete hide ja open, kui ma klõpsan selle peale, siis võeti see mul ära, nüüd on mul niimoodi tavapärane, siit alt klõpsan jälle lahti ja ta tuli välja. Ja siis on siin võimalik teda sleepi panna, määrata ära mõningad settingud, alati tahvlite puhul on igasugused sellised settingud olulised, et mis värvid liiatseid kasutatakse ja no need vaikimisi settingud, et siit annab seda ära määrata. Noh, update vaadata, siis siin on mõned õpetused ja muide ka sellel tahvlil on selline tore võimalus olemas, ma seda praegu tööle ei pane, et ta võimaldab mu salvestada seda, mis ma tahvlil teen. Ja võt seda öeldakse ka, et see on tegelikult selle interaktiivsete tahvlite üks selline vähekasutatud võimalus, et kui te õpilastele midagi selgitate, siis oleks hea ju see tahvlil ole väsi salvestada ja hiljem siis noh, seda videot jagada, et te saate mingisuguse olulise teema puhul palju vähem peate rääkima, kui et igakord lähete tahvli ette hakata õpetama, nii et seda on võimalik siin teha. Ja kõige viimane, kui ma vajutan quit, siis pannakse see programm mul siis kinni lihtsalt. Sinna ma praegu ei vajuta. Ja kui me siit nüüd edasi lähme, siis see järgmine nupp näita desktopi sellel klõpsates, mul siis tekib selline vaade, et, no, et nüüd ma näengi nagu oma seda töölauda. Ja kes on näiteks siis selle smarti tarkvaraga kokku puutunud, siis tekib siin samamoodi selline nupuriba, mida ma saaks hakata kasutama, nii et kui ma võtan siit selle pliiatsi, siis ma saaks hakata kohe siia mingisuguseid olulisi märkmeid teha või siis noh, mingeid highlighte panna, märkida ära mingist olulist asja, nii et ma saan kohe nagu võtta mingi veebi dokumendi ja siin peal siis niimoodi joonistada ja märkida neid erinevaid asju. Ja kui ma tahan uuesti tahtil tagasi minna, siis klõpsan jälle võt siin selle peal ja mind viiakse tagasi. Siis on võimalik siin dokumente lahti võtta, et kui ma olen siin mingisuguseid asju salvestanud, ma saan siit oma need esitlused ja asjad lahti võtta ilusti, et mida ma olen siis enne teinud. Siis järgmine on siis veeb, see tähendab, et ma saan otse siin selles tahvlis minna ka veebi, teha siin neid erinevaid tääbe lahti ja nii edasi. Ja siis see pood on siis see kõige see klassikalisem, et ta on selline siis valge tahvel. Ja nüüd, kui ma siis selle peal tahan siin hakata midagi tegema, siis need nupud on, mis enne olid siin vasakul pool, nüüd on tulnud siia parema või alla. Ja siit ma saan kohe võtta. No need on ka üsna, noh, tegelikult, kes midagi sellist on kasutanud, tuleb kohe tuttav ette. Et noh, siin on noh, erinevad kujundid, noh, saan joonistada erinevaid kujundeid. Siis noh, liiatsi ma saan siit ülevalt siis noh, värvi valida, seal settingutes ma saan määrata, eks ole, et mis on siis see vaikimisi joone laius ja nii edasi. Ja siis kustukum, mis jällegi kustutab neid asju, mis on pliiatsiga tehtud kujundeid, ta ei kustuta, et kujundite kustutamiseks pean ma ta välja valima, kui ma klõpsan tal peal, valin nüüd selle noole, siis siin on nüüd erinevaid võimalusi, et siin see ristike on panen kinni, siis on võimalik teda dubleerida, nii nüüd mul on kaks sellist kujundit, siis siin on võimalik teda panna lukku, et teda ei saa liigutada ja siis noh, määrata, et ta ei ole näiteks nähtav,
panna mingeid liikumisi, pöörata erinevat pidi. Ja võt need alumised nooled, need nüüd võimaldavad mul nagu paigutada, et, no, et mis asi on nagu millegi peal, et tuua ette või taha panna siis. Nii, ma panen näiteks selle risti pealt kinni. Siis on siin nüüd see näpukasi, see võimaldab mul siis liigutada ühte objekti, kui ma lihtsalt tahan teda liigutada. Ja käsi liigutab mul siis tegelikult nagu terve tahvlit. Nii siis on muidugi tüüpilised need selline zoomid, et zoomin siis sisse, tahan midagi olulist näha või siis välja. Ja siis üks tore asi veel, et nii nagu ma ütlesin, ma ei tea, kuidas see asi töötab, aga siin on selline virtuaalne laserpointer, et põhimõtteliselt ta töötaks nii, et kui mul pliiats käes on, et siis ma peaks saama nagu, et see peaks nagu töötama laserina, et kui ma tahan midagi olulist näida. No siis on siin veel joonevedamist, saab ka trükkida, kirjutada mingisugust teksti, näete erinevate värvide ja suurustega. Siis siin on, võin lõigata mingisuguse tüki välja ja siis panna ta kas siis teise lehe peale või võtta mingi ülesande lahendus, et panen kuugi tõstan. Ja viimane avab siis selle virtuaalse klaviatuuri, ekraani klaviatuuri. Nii et noh, et siit ma saaksin siis ka otse trükkida, kui mul oleks see trükkimise koht. Nii et noh, nupud sellised päris tavapärased. Nüüd siin paremal pool, siin on siis võimalik lugeda natukene selle programmi kohta, et siin on siis sellised just need sulgevad ja avavad on siis need noolekesed siin. Ja nüüd ülevalt me juba natukene vaatasime, et mida need värvid tegid ja mida need taustad, siis on undo ja redo nagu ikka. Ja siit ma saan ka lehekülgi juurde teha, et nüüd mul on siin see eelmine lehekülg ja uus lehekülg, nii et siit saab neid asju panna. Ja siis nüüd siin paremal pool. Ma teen nüüd selle osa ka lahti, siis tavaliselt, no ütleme, nende tahvlite öeldakse, et selline kõige suurem väärtus on see, et mis seal nagu selle asjaga veel kaasa tuleb, et missuguseid siis pilte või elipaile või applikatsioone ja nii edasi. Ja siin on ka oma kaustad, et siin on siis noh, audio kaust, et võtame siis mingisuguse, noh, add to page ja nüüd ma panin siia, no näete, koera ääle näiteks, et seda. Siis on siin väiksed filmiklipid, mida ma saan kasutada. See on küll ainult nagu näide, lihtsalt tegelikult no, ma saan siia neid asju panna. No näete, midagi puhkeb siin. Siis on pildipank, kuna tegemist on prantsuskeelse asjaga, siis need on prantsuse keeles siin. Et kui ma tahan saada mingit pilti, siis ma võin selle ka endale ilusti kas lohistada või siis lihtsalt siit. Panen add to page, siis ta läheb ka. Siis on olemas siin ka mingisugused flashid, et noh, näiteks bioloogias, et noh, süda, aga see nüüd minul siin tööle ei hakanud, ma ei tea, kas mul on mingi plugin või midagi on kusagilt puudu. Nii, no. Nii, läksid tagasi. Ja siis samamoodi on siin selliseid interaktiivseid asju, et ma saan teha nagu mingisuguseid interaktiivseid harjutusi, et kõige lihtsam näide, noh, mingisugune test näiteks. Nii, et see on nüüd näiteks selle smarti tarkvaral notebookil samamoodi, et noh, panen siia edit, siis panen mingisuguse küsimuse, et mis päev täna on. Nii, ja siis panen vastuse variantid, esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, nii ja määran ära siis õige päeva, nii, ja siis reload ja noh, nüüd ma saaksin siis vastata, et mis päev täna on, vastan siit esmaspäev, see on vale, teisipäev on õige, nii et ma saan nagu selliseid harjutusi ka siia panna ja õpilaste jaoks, noh, ütleme valmis teha need slaidid. Et see on ka tore ja neid oli siin, neid applikatsioone, noh, neid oli siin noh, päris hulgim, et siin peab juba igaüks vaatama vastavalt oma ainele, mida ta siis tahab teha. Ja siis on veel siin kujundid, mida ma saan siis kasutada, neid saa joonistada ka. Siis ma saan endale teha mingi favorites, et, noh, et ma panen sinna mingid asjad sisse, et mida ma nagu rohkem kasutan. Ja siis on siin ka noh, veebist on võimalik neid asju veel otsida, nii et, noh, et sellised võimalused. Aga noh, ütleme, minu arust need põhiasjad teeb ta kõik ära. Ma ei saanud öelda, et kuidas see asi töötab
siis noh, ütleme tööolukorras, aga mulle tundub igati lahe programm, mida võib katsetada. Ma ei tea, kuidas teile tundus, et oli ta loogiline. Nii, ma loen, mida te chati olete kirjutanud. Et jah, et tahvlid on olemas ja just, et noh, et need värvilised pliiatsid, mis on nendega, noh, nende värve saab valida. Ja kalibreerimine, jah, no kalibreerimine, see on nendes smart tahvlite puhul üsna oluline, et noh, et me kalibreerime ikkagi, noh, korra kuus ikka, aga ma tean, kes on natuke sellise, kas see projektor või midagi hüppab, nemad peavad rohkem tegema. Kui need kalibreerimised ja asjad ei õnnestu ja te kasutate oma, noh, mingid kindlad selle tahvli tarkvaras, mina soovitan ka kohe pöörduda näiteks tootja poole, et kui teil on smart, siis nemad tulevad väga ilusti ise kohale ja abistavad selles osas, nii et noh, nad on teile kalli tahvli müünud, siis nii palju nad peavad teile appi tulema, et aitavad siis selle ära kalibreerida ja teevad väikse kiire koolituse, nii et noh, et nendel tasub abi küsida, sest noh, et iga kord võib see, noh, ütleme olla see olukord erinev, et miks see üks tahvel töötab või ei tööta. Ja noh, need, kellel on klassis tahvel olemas ja kes seda aktiivselt kasutavad, need on muidugi noh, väga tavaliselt väga rahul. Nii, aga ma ei tea, kui palju teil neid targa tahvli kasutajaid on, et küsimusi siin praegu vist rohkem ei tekinud, et osad on näinud, et on need tahvlid olemas, aga ma saan aru, et ise te kasutanud ei ole. Nii, noh, suhteliselt loogiline ja selge. Küsimusi praegu ei tekinud, et ma olen siis, lähen sellest tahvlist praegu välja. Aga soovitage oma kolleegidele ja öelge, et selline tore võimalus on ka, las katsetavad. Nüüd edasi järgmine töövahend, mille juurde me jõuame, oli dotstorming. Ja see on siis selline ajurünnakute loomise keskkond. Ja ta töötab ka nutiseadmetes ja Tiia Salm tegi juhendi ja ütles, et väga lahe keskkond. Mina ka juba katsetasin ja mõtlesin, et ma näitan teile ka ja siis me proovime ühte nagu täita koos ka. Et praegusel hetkel siin ma olen nüüd sisse loginud, aga ma näitan teile siis, kuidas, kui ma ei ole sisse loginud, et kuidas see asi siis välja näeb. Et kui ma siis kirjutan aadressi reale.storming.com, ma panen teile ka siia aadressi, siis mul tuleb selline aken ette ja siin siis selleks, et kontot teha, siis pean klõpsama, nii, vaatame, mis ta mul tegi, join ja siis peaks tulema mul need sign up pakmad. Nii, enne väga ilusti tulid. Aha, tulid. Et luua siis konto, pean panema nime, meili aadressi ja salasõna ja konto ongi loodud. Nii, mina olen nüüd siin juba sees ja siia on siis võimalik selliseid erinevaid teemasid panna, et kes on näiteks puutunud kokku Padletiga, siis natukene see sarnaneb sellele, et, no, et mul on siin üks katse tehtud, aga nüüd ma panen veel ühe ja paneme siis näiteks ajurünnaku tööriistad. Nii, võin panna ka kirjelduse, kui tahan. Siis ma saan määrata, võt sellel tahvlil on selline tore asja, et siin saab hääletada. Et mitu häält ühel inimesel on? No ma jätan praegu, et on kolm. Ja ma saan otsustada, kas ma jagan seda tahvlit siis linkiga või siis e-mailiga. Ma jätan praegu selle linkiga varianti. Ja kui ma vaatan siia üles, siis on siin üks huvitav asi veel, et import from Pinterest. Et tegelikult on võimalik nähtavasti Pinterestist ka oma neid tahvleid siia siis importida. Nii, aga mina siis klõpsan siia create ja mulle loodi siis selline tahvel. Ja tegelikult see tahvel on siis toimetatav väga, väga ilusasti, et selleks, et ma siia mingi idee saaksin panna, lisa idee ja nüüd ma näiteks seda ajurünnakute tööriistad, noh, ma kirjutan siia näiteks, kirjutan, ma ütlesin enne Padlet, kirjutan siia Padlet ja klõpsa näed. Ja näete, mulle juba siia siis tekis see. Nii, aga nüüd ma kutsun teid ka siia toimetama. Mul tuli siia
üks pikk link, ma panen selle chati ja vaatame, sest võt seda nüüd ei ole proovinud, et kui paljud siia korraga ligi saavad, nii et nüüd minge siia linki peale ja siis on siin olemas ka selline väike chati osa, et ma saan siia kirjutada ka tere, nii ja vaadake, kas teie praegu olen mina sees, aga kas teie saate ka sisse ja saate ka siia midagi näiteks kirjutada, et selles mõttes on selline, aha, näete, juba tulete väga tublid, nii, et selline asi on väga tore, kus saab nagu koostööd ka teha, et noh, näiteks õpilaste puhul, et selle teete selle tahli valmis, siis nad saavad siin midagi arutleda. Ma just täna lootsin, et meid on hästi palju kohal, siis me saame hästi paljukesi sisse, aga proovige nüüd praegu näitab, et 6-7, väga hea, mulle ei ole ideid, ei ole hullu, seda võib ka kirjutada. Lõpsake siia äädena idee ja te võite ka ajurünnaku tööristana panna noh, näiteks mingi meetodi, mida te kasutate. Et võibolla see ei olegi mingisugune tehniline vahend, vaid midagi muud, mida te olete kasutanud näiteks koolis, tundides või kusagil loengutes selleks, et saada siis noh, ideid, et panna nagu siis õppijad mõtlema ja uusi asju siis tegema, nii et noh, et proovige veel, panete sinna, no näete, väga hea, paper ja pliiats, nii väga hea, mis võiks veel olla? Nii, postid paperid, super, hakkas tulema, no mida veel, ajurünnaku, ma kirjutsin tööriistad, aga äkki ka oskate mõne meetodi öelda veel, et missugust meetodit te olete kasutanud. Nii, no näete, väga hea, no nii, iPadidele midagi, oh, nii, kellelgi õnnestus siia juba ilusti panna, et sa oled ka pilt. Nii et siia on võimalik, tahtsin just selleni jõuda, et siia on võimalik siis panna ka pilte, sest näete, siin on üks add an idea ja siis on add an image. Et siis selleks üks variant on see, et ma laen selle üles, võtan upload, nii no select, ma võtan siis näiteks nüüd mõne koolielu töövahendi, paneme selle sama dotstorming siia, hopsti, upload, nii, hop, ja ma sain siia vahendi, eks ole, nii. No nii, näete, keegi kirjutas siia tahvel ja kriit, aga pange nüüd siia add an idea, lisage siis samamoodi siia, sest siis me saame, oh, trissider, väga hea just nimelt, nii, 13 on meid siin praegu toimetamas, super. Ja näete praegu selles mõttes sellised asjad, et kui mingisugune vahend leida, siis noh, ütleme, et on väga raske õpetajal üksi katsetada, aga siin on nüüd väga, väga mugav niimoodi toimetada ja vaadata, et kuidas see asi toimib. Nii, ja nüüd on niimoodi, et proovisite chati, tulite sisse, lisasite mõne vahendi, no paneme mõne veel, mis võiks veel ajurünnakuteks. No ma panen näiteks mentimeeter on üks tore asi. Siis aju on väga tore asi, just siis on näiteks veel üks, mis mul tuli praegu meelde, ajurünnakuteks igasugused sellised, mäletate, ma ei tea, kas te olete kasut, oh, just keegi pani Antse kaadmine, just tahtsin seda öelda, nii, ma ei hakka seda praegu lisama, nii, ja nüüd teeme, proovime seda hääletust ka teha, aga teil on küll kolm häält anda, aga äkki te annate ühe hääle, et missugune teile tundub on ajurünnakuks kõige parem tööriist, et siis me saame vaadata, kuidas see hääletamine toimub. Ja hääletamiseks peate te siis klõpsama, võt selle, valite mingi välja, näiteks siin on, kus see mulle ei ole ideid, ja klõpsate võt selle pallikese peal, siin vote for this. See, mis paremal pool on, see võimaldab kommentaare kirjutada, et ma näen, et keegi on kirjutanud kommentaari, kas käärid ka, no näete, väga hea, et kommentaaride kirjutamise võimalus on ka, aga hääletage siis see, mis teile tundub teie meelest teie paremini töötav ajurünnaku tööriist. Nii, ja näete, vaadake, kui ilusti siit hakkasid tekima, näete, eks ole, et kui me teeme, noh, mõelge õpilastega midagi sellist ja kui saab veel nutiseadmetes teha, eks ole, ükskõik missuguseid, et mingisugused ideid hakata kirja panema või koguma või ma ei tea, kuhu minna ekskursioonile või millest hakata kirjutama või millest teha filmi. No nii, kõva hääletamine käib, tundub, et aju kohe võidab. Nii. Väga hea. Ja nüüd siin all veel tegelikult on selline asja, et ma võin, kui ma siis klõpsan selle rank by votes, siis mul need nihutatakse nüüd sellisel viisil, et on näha, millised need siis kõige rohkem hääli said, et ma ei pea siin hakkama siis surfama, vaid siin on kohe näha paper ja pliiats,
ostitid trissipeer ja aju võitsid neil. Nii et noh, et selline toredate lihtsad asjad. No nii, aga kuidas teile see vahend nüüd ise tundus? On tundub ta lihtne või pigem keeruline? Nii, no näete, juba kirjutasid ja just lihtne, väga lahe, et pigem lihtne. Ja ma ütleks ka, et pigem lihtne, et selle konto tegemine tähendab ainult kolme sammu ja siia siis näete, selle topiku panemine on ka väga lihtne. Nii et. Ja pluss muide, selle tahvli saab ka kinni panna. Nii et kui ma siia nüüd klõpsan selle board editable, siis näete, nüüd ta on lukus. Ja see tähendab, et ütleme, et kui õpilastega on mingisugune hea töö ära tehtud, kui on kogutud mingisugused mõtted või asjad või ma ei tea, mingid ükskõik mida ja siis te tahate, et see tahvel teile alles jääks ja keegi ei tuleks sinna niisama ukerdama ja mingisuguseid asju ära kustutama, siis te saate lukku panna. Kas teie üldse muide saate asju kustutada või? Kas teil tekib see ristimärk? Väga tihti on niimoodi, et näete, kui mina lähen näiteks, aha, ikka õnnestub kustutada, jah? Nii ma aksin, et kellelgi õnnestus, jah, saab kustutada selge. No võt, ütleme näiteks Padletis on ju selline tore asi, et seal saab küll lisada, aga kustutada ei saa. Nii et, no, et siis peate nagu sellega arvestama, et, no, et kokku leppima, et õpilased üksteise asju ei hakka ära kustutama, et kui keegi midagi lisas. Et, no, et reeglina on niimoodi, kui te võtate mingisuguse töövahendi kasutusse, siis esimese hetkena nad teevad seal nagu kõike, noh, kõike, mis võimalik vähegi, et oo, proovime seda, kustutame sealt ära, vaatame, mis siis juhtub ja nii edasi. Aga kui nad saavad selle asja nagu selgeks ja selline, noh, see fun, et noh, et mis seal nagu teha annab ära juba kaob, et siis nad hakkavad seda asja võtma tõsiselt, et kõigile nendele vahenditele tegelikult tuleb anda lihtsalt aega, et... Aha, no nii, keegi juba avastas, et kust saab ainult enda pandud asju. Jah, see oleks muidugi palju parem variant, et kui te saate kustutada ainult enda pandud asju, aga näiteks minu asju ei saa, sest mina nüüd adminina saan kustutada kõiki. No, et see võimalus mu siin on, aga ma ei saa teist kedagi adminiks teha, et Padletis on selle võrra natukene rohkem võimalus. Aga no igatahes, lahe igatahes. Nii, ja kui ma tahan siis tagasi minna oma nende tahvlite juurde, siis ma klõpsan siia üles touchstoming ja nüüd ma näen siis, et mis mul siin on kaks tahvlit ja sellest tahvlist on siis võimalik seda toimetada, on võimalik sellest teha ka koopia ja noh näiteks minna edasi, et ütleme, et ma ühel tunnil teen midagi ära, siis teen koopia, teise panen lukku, teisega toimetan edasi. Nii et noh, et igat pidi on võimalik. Ja siis on võimalik siis noh, muuta siin veel neid, et kuidas ma teda jagan või panna seda kirjeldust ja nii edasi. Nii, siin oli üks kommentaar veel midagi liitumise kohta. Liitumine oli segane, sest meilile saadetud aadress seda ei võimaldanud. Aha, sest mina nüüd ei saatnud ju meilile, mina saatsin lihtsalt teile linki. Ja noh, ma olen üldiselt teinud niimoodi, et kui on mingid sellised jagamise asjad, siis ma olen pigem eelistanud seda linki varianti, kui siis seda meilile saatmist. Ta pidi noh, meilile ka küll saatma, et selle linki ju, aga noh, ütleme, noh, jälle, seda on hea teada, et selliste tasuta keskkondade puhul peab arvestama, et igal pool on mingisugune väike nõks. Nii, aga mulle tundub, et see teile vist täitsa meeldis, et annab sellega tegutseda ja annab igasugust asju. No miks mitte juba koguda mingisuguseid pilte siia peale? No näiteks käiakse nutitelefonidega midagi kusagil pildistamas ja siis pannakse selle sama tahvli peale ja pärast on võimalik siis kommenteerida neid pilte. See on ju see, mida Padlet jälle ei võimalda, eks ole. Kui ma Padletisse postitusse panen, siis ma saan sinna küll panna uut, aga ma ei saa seda kommenteerida. Ja siis ma saan, eks ole, ka hääletada soovi korral. Aga noh, selle hääletamise võid ka kinni panna, et, no, et seda ei pea kasutama. Nii, aga on küsimusi veel selle vahendi kohta. Ei läheb juba homme katsetamiseks.
Nii, praegu on vaikus. Tundub, et asi on selge, lihtne ja midagi keerulist ei ole. Nii, aga nüüd küsin teilt järgmise küsimuse ja küsin selle kohta, et kas keegi teist on kasutanud sellist keskkonda nagu Quizzes. Et sellele tegi juhendi Mare Hallop ja ta on nüüd Eesti õpetajatele olnud tuttav kusagil, noh, ma arvan, et alla aasta. Et keegi ütles mulle, et Meeri Sild oli teda tutvustanud seda keskkonda kusagil suvel ja kui mina selle ühel hetkel avastasin, noh, lihtsalt niimoodi netti läbi kammides, siis ma olin nagu siiras vaimustuses, et appi, kui tore asi, kuidas ma ei teadnud, et see on olemas. No näete, keegi ju Marge juba ütleb, et väga tore keskkond konkurent Kahootile just nimelt. Et, ja ma tutvustasin seda ka oma õpetajatele ja nemad ütlesid ka just, et voh, et see on päris tore asi. Ja me teeme siis sellega niimoodi, et ma tegin teile ka täna testi, et te saaksite selle maitse siis suhu ja võtan siis selle testi lahti ja teeme kõigepealt selle läbi ja siis ma näitan juba, kuidas seda asja teha. Nii, alustame ja nüüd te peaksite nägema oma ekraanil siis kohe aadressi, kuhu te peate minema. Te peate minema aadressile join.quizzes.com ja panema koodiks 17270. 17270 on õige vist öelda. Ütlen kohe ette, et test ei ole sugugi keeruline, vaid test räägibki sellest osast, mis puudutab koolielu testide loomise keskkondi. Et tegelikult on neid ju päris palju erinevaid. Ja ma just mõtlesin, et kuidas seda Quizzes keskkonda teile täpsemalt tutvustada ja mõtlesin, et teeme sellise naljatesti, et katsetesti. Ja vaadake, kas te saate, minul näitab praegu, et keegi pole veel sisse saanud, ühesõnaga aadress, aha, näete esimesed, no võtta hakkasite tulema. Nii oi, aga kus mul aha ikka näitab üleval, näete join.quizzes.com ja siis kood on siin 17270. Ja enne ma ei alusta, kui siis kõik, kes tahavad, saavad ilusti sisse. Ja see on nüüd, eks ole, üsna sarnane Kahootile. Et Kahootil on samamoodi, et õpetaja jagab siis seda mängu pinni, millega õpilased saavad sisse. Noh, kas Okratiivil on näiteks, eks ole, sarnane asi. Aga siis nüüd kohe varsti on siis näha siis ka need mõningad erinevused, et tegelikult on niimoodi, et nendel see Quizzes on nagu võtnud need, noh, mõnes mõttes need head omadused nendel erinevatel keskkondad, et Kahoot on väga lahe, aga noh, mulle näiteks Kahooti puhul ei meeldi see, et õpilased oma nutiseadmetes küsimusi ei näe ja siis on, kõik peab olema tahvli pealt näha, aga tihti need vastusevariantid on nii väikselt kusagil all ja mingi õpetaja laud jääb ette ja nii edasi, nii et, no, et igasuguseid selliseid probleeme tekib pealt. Aga kui siis see puhul on nüüd niimoodi tegelikult, et teie saate seda siis testi täiesti ise teha ja panin praegu need valikud, ma pärast teile näitan ka, mis seal oleks võinud olla, et saate omas tempos teha ja kui siis puhul on veel selline asi, et mina võin õpetajana jätta selle kodutööks. See tähendab, ma võin mingi testi valmis teha, samamoodi siis anda teile selle koodi, te lähete sisse ja teete selle ära hoopis siis, noh, ütleme, mõnel õhtu. Nii et, no, et see on ka jälle tore asi, et ma ei pea teda nagu tegema tegelikult reaalajas. Nii, 16 on sees. Nii, andke teada, kas keegi vajab veel sisse minemiseks aega või võime alustada. Vahepeal meil oli tahvli peal, oli meid 12, nüüd on 16, see on juba väga hästi, keegi on vahepeal juurde tulnud. Nii, kõik on kohal. Nii, keegi läks juba välja. Nii, peasi, et ma kirjutan selle mängu pinni siia ka veel korra uuesti 17270, et kui kellelgi nüüd midagi juhtub. Te võite ka teha muide sellist asja, et te võite ka võtta oma nutiseadme ja näiteks proovida ka sellega vaadata, kas kahes kohas mängida, kahe nimega. Nii, siin juba Lili ütleb, et õpetajad kiidavad, et ei ole sellist punktide tagaajamist nagu Kahootis, jah, et Kahootis läheb see asi kohati, noh, kohati niimoodi väljub juba kontrolli all, et nad lähevad nii hoogu, et mõtlemine kaob juba ära, eks.
Nii, ja siis see aadressi panen ka. Join. Ja siis nüüd ma arvan, et nüüd ma hakkan pihta ka. Nii, ja siis ma panen jälle start alusta mänguga. Ja nüüd peaks siis hakkama teile ilmuma need küsimused. Ja ma ei panud siin nüüd mitte mingisugust siis sellist, no ütleme, et neid piiranguid peale. Ja nüüd on näha, siis mina näen täpselt, kui kaugel te olete, kes on kiirem, kes on aeglasem, aga võtke täiesti rahulikult, see kiirus üldse ei loe. Ja tegelikult, kui te tahate vaadata, siis ma näitan teile ka seda, et koolielus, kui te võtate koolielu töövahendid ja võtate selle test, siis seal on tegelikult siis need vastused olemas kõigile, et kes tahab, võib siis ka natukene surpata ja vaadata. Nii, aga nüüd ma üritan minna sinna kohe tagasi. No. Oi, te olete väga kiiret praegu. Mina näen nüüd siin vast. Ei ühtegi küsimust. Oho, mis siis juhtus? Kas aga taimi proovi äkki uuesti, sest et siin peaks, ma ei tea, kas mängu keskel ka sisse saab minna. Sest nad teised on nüüd siin ilusti saanud, taimil näitabki, et nagu ei oleks mitte midagi. Mingi refresh ka ei aita. Ja Harletil on samamoodi tegelikult see joon praegu tühi. Et ega siis ega kõigi keskkondadega on aega, et mingid natukene jamasid ka, nii et sellega peab alati arvestama. Mina olen näinud nüüd, kuidas seda osa kasutatakse või seda testi kasutatakse arvutiklassis. Ja siis ta töötas suhteliselt valutult. Aha, nii, aga Harlet vana nimega ei saanud, aga uue nimega sai. Sest jah, minul näitab, et nüüd Harlet on nagu sees, aga ta ei ole vastanud, aga kui ma nüüd lähen siia alla, nii, no siis on näha, et siin osad teistel justi vastavad. Et õpetaja jaoks on jah, et ütleme, kui mina panen siis õpilased testi tegema, siis mina saan nüüd rahulikult tegelikult, ma ei pea olema nüüd see, kes seal ees korraldab, vaid ma saan nüüd rahulikult ringi käia ja vaadata, et kuidas neil see vastamine läheb. Ja tegelikult... Aha, Harlet pööras nime tagurpidi. Et tegelikult on siis, noh, need tulemused on ka päris ilusti näha. Et ma näen siin seda, et kui õigesti või valesti vastati, et kui hästi see mingi asi selge on ja mis nüüd meil õpetajatele väga meeldis oli see, et tegelikult on ka näha siis, et kui õigesti, kui paljudele küsimustele kuidas vastati. Et no, et õpetaja, miks sellised asju tehakse, ikkagi ju reeglina sellepärast, et saada infot selle kohta, et kuidas asi läks. Ja siin on nüüd ka näha, et võime siit kohe kommenteerida ka, et nüüd ma võin kui ette võtta, et 9 siis, et millises keskkonnas saab testi teha neti vabalt, 9 vastas õigesti, 9 vastas valesti ja 1 siis peaks veel vastama. Siis see tähendab nüüd seda, et siin oli mõeldud... Noh nii, näete, õpetajad tõeliselt vännavad, et oli mõeldud siis keskkonda Plickers, mille see on siis töövahenditel on juhend ka, näete, võtan kohe lahti Plickers, kus ma saan lihtsalt kaartidega teha siis seda testi. Nii, milline testide koostamise juhend lisati koolielu portaali kõige varem? Noh, vana tuntud Hot Potatoes oli, eks ole, vastasite ära sellele. Siis oli, millise keskkonna puhul on vaja kasutada Google Formi, seda te ka teadsite, et see oli siis Flubaro, 13 oli õigesti. Siis küsisin, et milline keskkond on pildil, vaat huvitav, seda te nüüd ära ei tundus, ma üritsin võtta niimoodi, et ta oleks üsna selline, noh, et nimi ei ole näha, et see ongi see Kahoot, millest siis varem juttu oli. Ja mitu vastuse varianti saab olla kui siis küsimustel, et siin oli siis kuni 4. Et rohkem meid minu meelest panna ei saanud. Nii, et noh, et selline tuleb minule siis täpselt, ma näen, et kes on õigesti vastanud, kui palju õigesti, kui palju valesti, et nii osad teistel vastavad, ma vaatan, jah. Nii, siin tuli veel, võtan korra chati lahti kommentaariks.
Ka koduseks tööks seda ülesannet jättes peaks õpilastele ütlema, et nad peavad iga kord uue nimega sisenema. Ja et seda sellised asjad, no ma ütlengi, et kõigi nende asjade puhul, et kui hakkate kasutama, et ärge võtke niimoodi, et oh, et nüüd korra tegin ja ebaõnnestus ja rohkem ei tee. Et no, et need tahavadki harjumist, nii nagu õpetajad tahavad harjutamist mingisuguse asjaga, nii ka õpilased, et ka nemad ei ole alati kohe valmis. Aga võibolla pärast jälle, eks ole, et kui te annate mingisugus sellise asja teha, pärast te ise analüüsite ja põhiasi siukeste asjadest ei tohi panna indeid. Nii kui te hakkate sellest andma indeid, nii juhtub niimoodi, et klassi kõige parem õpilane see siis logib omal, kui paneb meid erinevaid nimesid ja teeb meid asju ära, nii et, no, et sellisel juhul ei ole nagu asjal mõtet. Nii, aga ma lõpetan nüüd mängu ära. Endgame. Jah, olen kindel. Nii. Ja siis näete, ma näen veel sellisel viisil, eks ole. Noh, ma ei hakka siin praegu nüüd, kes meil siis, aha, meil on võitja ka olemas, eks ole. On ainult ühe küsimusega pani mööda, nii et tekib ka siis selline järjekord täiesti. Ja siis saan uuesti vaadata üle neid küsimusi, et kuidas need asjad siis läksid ja eksportida ka Exceli formaadis need tulemused, mis on ka ikkagi hästi paljudel. Ja aga ma lähen nüüd see back to home sinna. Ja nüüd on selle quizise keskkonnas on niimoodi, et võtan ka korra lahti näitan seda konto tegemist, et kui ma kirjutan siis aadressi reaale quizis.com, tuleb mul selline lehekülg lahti ja siin on siis võimalus siis kohe, kui ma klõpsan join a game, siis mind viiakse nüüd sinna lehele, mäletate, kus teil oli vaja siis panna see mängu nimetus, aga nüüd kui ma tahan kontot teha, siis ma valin selle Get Started ja siit ma siis saan teha paremale poole ilmub login ja sign up, ma valin sign up ja konto tegemiseks pean ma siis kõigepealt ära määrama, kes ma olen, kas õpetaja või koolis või ülikoolis õpilane või keegi muu ja panen siis oma meili aadressi, kasutaja nime, salasõna ja go ja mul on konto olemas. Ja mina olen nüüd siin juba sees ja tegelikult, mis on siin veel üks päris suur väärtus ja nüüd, mida rohkem õpetajad sinna tuleb, seda suuremaks see väärtus tuleb, et siin saab samamoodi kasutada ära teiste küsimusi. Nii et kui mina hakkan siin midagi otsima, et, no, et näiteks tahan teada, et kas eesti keeles on mingeid olemas, siis panen eesti keel no ja näete, oh, näete, mingi tore elektriasi tuli mul siia oppiseks. Ja ma saan vaadata neid küsimusi ka. Et ma nüüd tegin selle lahti, siis ma näen, mis moodi, mis need on, kuidas need küsimused ja muud asjad on. Aga ma saan tegelikult, et kui ma lähen talle hiirega peale, siis mulle näidatakse juba siin eelvaatena ära, et mis tüüpi need küsimused siis on. Ja sellisel juhul, et kui ma siis mingisuguse selle teksti leian enda jaoks, siis ma võin ka sellest kohe teha duplikaadi. Et võtan Pireti oma näiteks, teen dubleerin, muudan mingisugused asjad ära, et siin on siis samamoodi sellisel kogukonna põhiselt on see asi nüüd lahendatud, et no, et vaata ja otsi, äkki on midagi olemas, et mul oli korra vaja inglise keele tundi asendada, ma küsin, mis teema teil oli, ah, reported speech, otsisin siis kohe testi, ütlesin, nüüd natuke harjutate, siis tuleb kohe test. Nii et mõelda, et eksin nagu hästi kiiresti selle asja. Nüüd siin need my quizzes, selle all on siis näha kõik need, mis on siis tehtud. Et minul on siis need, ütleme, kuna mina seda selle keskkonna vist leidsin alles nüüd detsembris, siis minul ei ole siin eriti palju veel mitte midagi. Nüüd aga, no nii, ja just nimelt, nutikas õpilane võib alati teha ennast kasutajaks ja siis õigeid vastuseid vaadata, aga võt, see on jälle see, et, no, et mis on nagu siis selle õppimise mõte või no, miks neid asju tehakse. Et kui asja mõte ongi no, petta ja asju saada, siis loomulikult, aga kui minu mõte on asjast aru saada, siis no, tal on hoopiseks ole teine väärtus. Et, no, et õpilased saavad no, slikerdada alati. Nii. Ja selleks, et siis nüüd testi teha, selleks ma klõpsan siis siia create sellele nupu peale. Ja siis ma saan nagu teha siis täiesti uue, no, et panen talle mingisuguse nime, noh, ma panen talle nimeks näiteks koolielu, siis ma saan siit ära määrata, mis keelest on, et siin on kõik
kõik keeled, see tähendab siis ka eesti keel, mida väga tihti ei ole. Ja ma võin, kui tahan, ma panen siia siis ka sellise pildi ette. Ja ma saan otsustada, kas ta on public, see tähendab kõik näevad ja kõik saavad ka kasutada, või ma panen, et ta on private, siis ta ei näe. Nii et ma isegi mõtlen, et aga Taimi, kas see ei ole lahendus, kui ma panen private, kas siis huvitav mängida saab või? Et kui ta kohe nüüd avalik ei ole. Ta ma isegi ei ole nagu proovinud. Nii, ja kuidas see küsimuse tegemine siis käib? Et, no, et siia panen küsimuse, et mis aadressil on koolielu portaal. Ja siis panen vastuse variandid. koolielu.ee, koolielu.edu.ee, koolielu.eu ja määran ära, et milline on õige. Nii et, no, et selliselt see küsimus käib. Ja siis uue küsimuse tegemine on siis, võtan siit lihtsalt new question, tuleb mul uus ja võt siia ma võin ka panna, et ma panen siis lisa pilt, add image. Ja selles on samamoodi, võtan kas oma arvutist, noh, võtamegi mingisuguse, noh, võtame, need on muidugi kõik nüüd nii arusaadavad asjad siin. No, paneme selle saman dotstormingu siia. Või siis urli pealt. Ja siis, kui ma olen selle pildi ära pannud, siis ma panen ka küsimuse, et, no, mida saab teha selles keskkonnas. No ja siis panen siin need vastuse variantid näiteks joonistada, ajurünnakuid teha, see on õige, ma ei tea, laulu kirjutab, no laulu laulda. Nii, no ma võin ka neljanda panna. Mida siin nüüd arvutada? No tegelikult neid kõiki ühel või teisel viisil saadaks ole, see ei ole mul väga hästi nüüd pandud. Siis panete tähele, et tegelikult on siin võimalik siis nüüd ka see üla- ja alaindeksid panna ja teksti värvust muuta ja panna sümboleid. Et võt, matemaatikud on alati hädas, et nemad ei saa ühtegi keskkonda kasutada, sellepärast, et seal küll ei ole seal ruut juurt ja kõike muud, aga näete, siia on nüüd ühteist juba tulnud. Murrujoonud ja suurem ja väiksem ja nii edasi. Ja näed, Taimi ütleb ka, et see tuli alles detsembri keskel. Plus siin on ka siis ladina tähed, kreeka tähed olemas ja ka rahaühikud. Nii et, no, et ma arvan, et juunad toimetavad sellega edasi siis. Ja siis on võimalik määrata, et kui kaua siis seda, sellele küsimusele saab vastata. Et kui on mingisugused lihtsalt, siis ma võin ju ka panna, et see küsimusele peab vastama hästi kiiresti, et siis ma ei jõua kusagilt midagi hakata otsima. Nii, ja kui ma olen siis oma küsimused ära teinud, siit ma saan jälle neid dubleerida või ära visata või tõsta, muuta järjekorda, lihtsalt lohistada. Siis klõpsa finish. Nii, ja nüüd on niimoodi, et selleks, et seda lõpetada, ma pean kõigepealt ütlema, et mis vanusele ta on. No ma panen, et koolielu, et see on siin university level praegu. Nii, siis mille alla ta läheb, noh, siia computers. Ja siis ma pean panema siia ka noh, veel midagi. Et nad ühesõnaga, nad nõuavad päris palju selliseid andmeid, et hiljem oleks võimalik seda asja siis otsida. Nii et, noh, panen siit ade ja siis ma pean panema ka mingisugused märksõnad. Ja siin on niimoodi, et ma pean ikkagi ühe märksõnaga, nad ei lepi nähtavasti. Vähemalt kohe ei lepi. No vaatame. Aha. Ei. Finish. Nii ma pean midagi veel. Tuli. Nii. Ja võt, nüüd siis, kui mul on ta valmis, võt, siis ongi võimalik. Siin ongi see homeworki koht. Et kui ma klõpsan nüüd homework, siis ma võin määrata, et mis ajaks õpilased peavad selle ära tegema. Ja siis ma saan määrata siis sellised, võt, need on mängu puhul ka. Et kas ta ajab nüüd küsimuste järjekorra segi, kas ta ajab vastuste järjekorra segi, kas ta nüüd näitab vastuseid peale küsimust, kas ma tahan, et nagu õpilane siis näeb, kas tal läks õigesti.
ja kas ta näitab mängu lõpus kõiki asju, et ma võin ka selle, kui ma tahan ära võtta, eks ole. Ja siis on need settingud ka, et, no, et siin on nagu erinevad asjad, mis siin võimalikud on, et kas on näha ka see, noh, kus maal ma parasegu olen või kui hästi mul läheb, kas on näha timer ja siis need meemid või need on need, et kui te nüüd tegite seda testi, kas te panite tähele, et teil tulid hästi naljakad pildid seal kogu aeg, mis et sa oled nii tubli ja mölla veel, et alguses on nad päris toredad, aga mingil hetkel nad tüütavad õpilasi ära, siis võib ka need ära korjata, et neid ei näidata. Ja kas siis nagu muusikat mängitakse või ei mängita. Nii et, no, et selle ma saan ära määrata. Ja siis panen proceed, nii, hopsti, ja mulle antakse siis, näete, see mängu kood ja ma pean lihtsalt selle panen siis kui G-kooli või kus siis õpilased selle kätte saavad. Nii et, no, et niimoodi kiirelt ja lihtsalt. Ja siis siin My Reports, selle all on siis näha kõik need mängud siis, mis on mängitud ja kuidas on siis läinud, et kui hästi või halvasti on läinud. Et ma saan neid tulemusi siis ka hiljem kasutada ja vaadata ja võrrelda ja noh, et see statistika on noh, ka olemas, et see on tegelikult oluline. Nii, no näete, siin on need new asjad tulnud, et tundub, et tegemist on jälle selliselt toredalt areneva keskkonnaga. Oodame, et nad jälle nii kiiresti siis tasuliseks ei lähe või mingid asju kinni ei keera, sest kui asju väga olega arendatakse, siis selline oht on olemas. Nii, kas teil ka õnnestus midagi proovida läbi teha või kuidas tunne on selle quizise osas? Et kas tahaks seda kasutada või mitte? Need just, kes enne ütlesid, et nad ei olnud sellest mitte midagi kuulnud. Ja ma arvan, et kindlasti, ma arvan, et juba täna õhtul teete oma esimese proovi ära ja vaatate. Ja vaadake just, et mida teised on veel teinud, et sealt tuleb nagu ideid juurde. Ja jällegi tegelikult asi, mis töötab ka nutiseadmetes, et noh, igasugused variandid. Ja teine asi tasub ju ka alati õpilastel lasta neid teiste asju teha ja noh, läbi mängides. Noh, läbi selle mängu me õpime. Mm-hmm, nii, ja Maia kirjutab, et pole kuulnud, et tahab uurida, aga võt tänase veebiseminari mõte ongi just niimoodi kergelt näidata. Ja koolielus on olemas põhjalik ja pikk videojuhend, et selle abil saab toimetada ja tegelikult salvestatakse ju, Mihkel salvestab ka meie veebiseminari, nii et kõik see, millest me siin täna rääkisime, kõik see on tegelikult ka varsti YouTube'is olemas, nii et te saate seda kõike veel üle vaadata. Nii et, no, et sellepärast ärge üldse kurvastage, kui te täna kõike järele ei jõudnud teha või tundsite, et mõni asja oli natukene, võib-olla läks liiga kiiresti, aga noh, igal vahendil tahaks ikkagi mingisuguse aja peatuda. Nii, just. Ja veebiseminaride arhiivis on kõik eelmised veebiseminarid ka näha, nii et kui keegi tahab mõnel õhtul ei ole midagi teha, siis laske käia vaadake. Nii, aga vaatan, et mitte kunagi vist ei lähe aega nii kiiresti kui veebiseminarid. Ma mõtlesin küll, et on neli vahendit, et, noh, et täna me oleme kiired ja jõuame kiired asja läbi, aga ei midagi, läheb ikkagi tund aega. Ja kellel on veel küsimusi? Siis küsige teistele suur tänu osalemast ja loodan, et tuli vähemalt üks või paar vahendit, mida te siis hiljem tahate ise edasi uurida ja millega edasi toimetada. Nii et kohtume siis juba veebruarikuus uute töövahenditega ja võib-olla ka mõne teise veebiseminariga. Nii et aitäh teile!